Nyob rau hauv Khiav Dim tshooj 3 nqe 1 txog nqe 22, Vajtswv hu Mauxes. Mauxes yug nws yawm txiv Yethoo uas yog cov Midees tus pov thawj tej yaj tej tshis. Nws coj nws tej yaj tej tshis mus rau teb chaws Moj sab qhua, sab hnub poob mus txog lub roob Haules uas yog Vajtswv lub roob. Yawm Saub tus tub txib saum ntuj los tshwm hauv cov nplaim taws uas cig hauv ib tsob ntoo rau Mauxes pom. Mauxes saib mas pom tsob ntoo cig liab ploog tiam sis tsis kub hnyiab li. Mauxes thiaj hais tias, Kuv yuav mus saib yam uas phim hwj no saib yog ua cas tsob ntoo tsis kub hnyiab li. Thaum Yawm Saub pom nws txav los saib, Vajtswv txawm hu hauv tsob ntoo tuaj tias, Mauxes, Mauxes! Mauxes teb tias, Kuv nyob ntawm no. Vajtswv thiaj hais tias, Tsis txhob xav los ze, hle koj nkawm khau tseg, vim tias qhov chaw uas koj sawv no yog lub chaw dawb huv. Thiab Vajtswv hais rau nws tias, Kuv yog koj txiv tus Vajtswv, yog Anplahas tus Vajtswv, yog Yihas tus Vajtswv thiab yog Yakhauj tus Vajtswv. Mauxes pos nkaus ntsej muag vim yog nws ntshai tsis kav ntsia Vajtswv. Yawm Saub txawm hais tias, Kuv twb pom kuv haiv neeg uas nyob hauv Iyij teb chaws txoj kev txom nyem lwj siab lawm, thiab twb hnov lawv lub suab quaj lawm vim yog raug cov uas saib xyuas lawv quab yuam ua hauj lwm hnyav. Kuv paub lawv tej kev txom nyem, kuv nqes los yuav cawm lawv dim hauv cov Iyij txhais tes, thiab coj lawv tawm hauv lub teb chaws ntawd mus rau lub teb chaws uas zoo thiab dav, yog lub teb chaws uas muaj kua mis thiab zib ntab ntws nto, yog mus rau lub teb chaws uas cov Kana-as, cov Hithais, cov Amolais, cov Phelixais, cov Hevais thiab cov Yenpus nyob. Nim no cov Yixalayees lub suab quaj tuaj txog kuv lawm, thiab kuv twb pom qhov uas cov Iyij quab yuam lawv lawm. Mas nim no yuav txib koj mus cuag Falaus, xwv koj thiaj coj tau kuv haiv neeg uas yog Yixalayees cov tub ki tawm hauv Iyij teb chaws mus. Tiam sis Mauxes hais rau Vajtswv tias, Kuv yog leej twg es yuav mus cuag tau Falaus thiab coj cov Yixalayees tawm hauv Iyij teb chaws mus? Vajtswv hais tias, Kuv yuav nrog nraim koj. Nov yog tus txuj ci tseem ceeb uas qhia rau koj paub tias kuv txib koj mus. Yog thaum koj coj cov pej xeem tawm hauv Iyij teb chaws mus lawm, nej yuav los pe Vajtswv saum lub roob no. Tiam sis Mauxes hais rau Vajtswv tias, Yog kuv mus cuag cov Yixalayees thiab hais rau lawv tias, Nej tej poj koob yawm txwv tus Vajtswv txib kuv los cuag nej, thiab lawv nug kuv tias, Nws lub npe hu li cas? Mas kuv yuav teb lawv li cas? Vajtswv hais rau Mauxes tias, Kuv yeej yog kuv. Thiab nws hais rau Mauxes tias, Cia li hais rau cov Yixalayees tias, Kuv yog tus uas txib kuv los cuag nej. Vajtswv hais dua rau Mauxes tias, Koj cia li hais rau cov Yixalayees li no tias, Yawm Saub uas yog nej poj koob yawm txwv tus Vajtswv, yog Anplahas tus Vajtswv, yog Yihas tus Vajtswv thiab yog Yakhauj tus Vajtswv txib kuv los cuag nej. No yog kuv lub npe mus ib txhis, mas txhua tiam neeg yuav tsum nco hu li no. Koj cia li mus hu Yixalayees cov kev txwj laus neeg sab laj ua ke thiab hais rau lawv tias, Yawm Saub uas yog nej poj yawm txwv koob tus Vajtswv, yog Anplahas, Yihas thiab Yakhauj tus Vajtswv tau tshwm rau kuv pom thiab hais tias, Kuv ntsia ntsoov nej thiab pom nej tej uas nej raug hauv Iyij teb chaws lawm. Kuv cog lus tseg tias kuv yuav coj nej tawm hauv Iyij teb chaws uas nej raug kev txom nyem lwj siab mus rau hauv cov Kana-as, cov Hithais, cov Amolais, cov Phelixais, cov Hevais thiab cov Yenpus lub teb chaws uas muaj kua mis thiab zib ntab ntws nto. Lawv yuav mloog koj tej lus mas koj thiab Yixalayees cov kev txwj laus neeg yuav mus cuag vaj ntxwv Iyiv thiab hais rau nws tias, Yawmsaub uas yog cov Henplais tus Vajtswv tau txib peb, mas nim no peb thov koj tso peb mus hauv teb chaws moj sab qhua peb hnub ke, kom peb thiaj tau mus xyeem tsiaj rau Yawmsaub uas yog peb tus Vajtswv. Kuv yeej paub tias vaj ntxwv Iyiv yuav tsis kheev nej mus yog nws tsis raug tus uas muaj hwj chim txhais tes yuam nws. Kuv yuav tsa kuv txhais tes ua txhua yam txuj ci phim hwj tshwm los ntaus Iyiv teb chaws. Dhau ntawd Falaus yuav tso nej mus. Kuv yuav ua kom cov Iyiv hlub kuv haiv neeg no mas thaum nej tawm mus nej yuav tsis mus tes dawb tes npliag. Txhua tus poj niam yuav thov npauj nyiag npauj kub thiab tej tsoos tsho ntawm cov Iyiv uas nrog lawv nyob ua ib zos thiab ntawm tej poj niam uas raug lawv nyob ua ib tse. Coj tej no mus rau nej tej tub tej ntxhais hnav. Ua li no nej thiaj lwm tau cov Iyiv tej qhov txhia chaw.